This news is sponsored by Tap Tap Send. Yo, my people, una dey another day, dey reach again for another strong bong. Na me dem call Piri Para Padi Yakwada Yakwada Kwikida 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 Parara one of Africa. Agbogho di Maggi, dem no dey force person to buy Maggi to take cook when you cook e no sweet, eh? Wo fuka ya di Maggi no ke dey for mu na. Na see finish, na make good money turn afar. Na appointment wey God give goat, na make the animal shit waka. You know, say no dey shit waka before. And na operation wey people do, na make the animal dey waka bend. You know, say no dey waka bend. So today, mock news, not the small mock news, but it's a very large mock news because today, mi ngbo fore na. Understand na. I know say some of una will say, "Ah, Parara, we no come understand you again, no." Make I just let una know. Even me, no understand myself. Understand na. Let's go to the reason why we are here. No time. Yeah, my people, how una dey? This year, we go dey bring una better confirm news as we dey always do, wey dey very educative, exciting and informative, and e dey verified on our platforms. So make una no forget to press the subscribe button, like and share so that una go dey get our update all the time. We dey bring una correct update on health, politics, religion and interviews wey go make Africa a better place for all of us to stay. Una go dey see comedy skits with news wey go keep our fans dey excited. So make una no fail to always stay gidigba on our platform, Parara Mock News. We dey everywhere to give una better updates. Keep watching and subscribing to Parara Mock News. What do you want to do? Oh yeah, subscribe to my YouTube, Facebook, Instagram, I dey there. Even TikTok, I dey there. Come on, oh yeah, wait, wait. Understand it. I wan use this medium take beg somebody. I no fit kneel down. Na let me just dey like this so. I wan beg somebody. And the person wey I wan beg na the president, Tinubu. Tinubu, I wan use God take beg you. When some Nigeria or INEC dey vote for you, they vote for you and Shettima. Na im we know. Before we come money your wife as the first lady of Nigeria, which is three of una. You understand? You see this very young girl wey you dey see here so, abi na woman, abi na girl, abi na pikin, I no know. They say na your pikin. Find one place, eh? Make you lock am put. Because we no vote for am. Find one room for the Aso Rock. Just lock am put for there for after your 4 years or 8 years wey you wan dey, then you bring her out. Because I dey on my own, somebody dey grant interview, I'm the president daughter, I dey find grassroots, bring information, come like this. E don dey create office on e own. I never see where person pikin, president pikin, Obama o, or Biden o, or any other president for the world, I never see where their pikin dey grant interview. Your pikin go gather BBC, CNN, porn site, porn site. As e bli wari, your pikin grant interview there. He say they find how he want to talk to the common people, bring information and put it into the system. Which system? Who buy laptop for your pikin wey we tell am, we send am message? Na you we send message. Abeg, find one place, lock am put. So we never watch am wey grassroots dey look for processing, and e no dey even dey speak well. I no even know whether na sentence e dey try wan even compose. So we never watch am. My father is now the president of the Federal Republic of Nigeria, and I need to help him in my own way. Now, you know, connecting to the people, seeking people's opinion, getting information from the people out there, then processing it and taking it back to the system that these are the areas we will want you, the people want you to do something. It's not just my responsibility alone. We, the women, youth, we need to work together and stand up to the government that, you know, they've promised this, and it is very important for us to achieve it. So we will not relent in our effort, calling the attention of the government that ensuring that all the promises made is being kept. Woman, wetin she dey try talk now, me no know. So Tinubu put Tinubu. Abeg, I use God and his children take beg you. Find one place, put this your grassroots daughter wey dey find information wey wan put into the system. We no vote for am. We no know am. This one wey everybody don dey carve their own office. So Tinubu you go war only one day in office. Him pikin don grant interview. Who tell you say we no know say na Tinubu be our president? We no wan even know whether na daughter, na papa we send message and your mama and Shettima and him wife. All the rest things. People wey go bring something from grassroots, dem dey, dem go do minister, abeg. Biko. Ah! Tinubu never enter. People don dey take Market Association of Nigeria. Ah, they talk this thing before. Oh. Ah, Nigeria, we want chance, you know. No go straight to other news, no time. Okpemu go don also. Wetin dem no dey see, dem no dey see am. I say make I go DHL, go check my email, whether they send me like letter, because the king, the new king for England, say he wan send me letter. So I say, okay, make I go DHL, whether I go see am. Na there, even Tinubu send person come collect letter. Now I come dey ask the person, say, who send una letter? They say this letter come from Benin. Oba of Benin. I say, wetin Oba of Benin dey send una letter for? Those of una wey no know wetin Oba of Benin send, make I explain am to una. Oba of Benin say, congratulations to the president. He say, you too much. He say, you deserve this seat. He say, this seat wey you dey so is a destiny and na the will of Nigerians. He say, so he dey write this letter on behalf of the palace himself and his chief and the people of Edo State, underline am, say make dem thank am. He say, you know say as he dey go so, you know say he go perform well. As he dey go so, make he no forget the youth. Make he include the youth. He say because you know say government go succeed. Say because na God na him make am dey there and they believe in am. I say, what? What the hell? I say, wow. I like this letter. Biden congratulate, or other people congratulate Tinubu. No be small insult. The insult wey dem insult Biden, e dey fall, dey waka up and down now. Nigeria swear give am. As I dey talk to another president of UK, US, Umeshina. Now I say, wow! So, Edo people, and they dey say that they fight for their mandate, they dey send their Oba of Benin, they send congratulations, they go give. Abi, they no send am. I say, okay, I wan read this news. I wan see who wan insult Oba of Benin now, because una sabi insult well well. Eme ha insult well now. Oya, come and insult, say why I congratulate or whether una send am. Oba of Benin, check, put your people under my page. I wan see people wey you go flog and wey you go pursue comot for that Benin, because they can insult me wey dey here. They don insult me, insult me now. You dey see this eye? E dey red now with insult now. Insult my eye red. Now Oba of Benin don congratulate. I wan see who wan insult now. I tell you say slippers get size, and I dey feel say na play. We ruo now. Oh, mo go. For the past how many days now, a lot of people dey wait for me. Say, "Parara, you no dey give us update for court." Oh yeah, now. On Thursday and on Friday, court scatter. Wey Peter Obi start to bring evidence of the election, say some of the states na im win am and dem do wuruwuru. We dey for inside courtroom. You know say me and Apapa still get our own. Apapa, you dey see me dey run. I no know where dey run dey go. You cannot take me as your lawyer. After my service, you come dey run hide. Apapa, anywhere you dey. But mo forget Apapa. We dey court, I dey use eye dey find Apapa. I come dey hear, "Ijijiji, gbirigidigidi." I say, "Ah, earthquake wan happen for Nigeria. Wetin dey hear?" I no know say na Peter Obi evidence dey roll come. Some na tipper, some na excavator, some na caterpillar. They dey roll, they call ijiri, ijiri. Even the judge see am, the judge say, "What? Wetin dey happen?" Peter Obi say na im mandate o. Even quarrel wan come dey court. They wan even come say, "Ah, they are not serious with their evidence like this." Jigiri, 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 wey una hear that time before they come settle the something. Oh boy. Dead body surplus, court full. If you see evidence, even INEC come see some evidence, INEC come dey say dem no know this paper. Dem say, "No, na give us this paper." No be small argument for court. Those one, oh yeah. Presidential Election Petition Court with Peter Obi and Datti Baba-Ahmed, Labour Party presidential and vice presidential candidates, present to witness proceedings. And the day's proceedings began with the Labour Party's lawyer, Emeka Okpoko, informing the court that it has exhibits from 18 states to prove its case against Tinubu's victory. At the point of tendering the documents, the panel faulted the scheduling of documents for being non-specific and disorganized, prompting a 10-minute stand down to enable the Peter Obi legal team put its house in order. Even at resumption, the situation isn't any better, prompting the court to state that the action of the Labour Party lawyers constitutes a waste of time of the court, urging that they be properly organized. Tendering of documents eventually started after Awa Kalu declined the hint of the court to request an adjournment for the lawyers to put their house in order. Labour Party consequently tendered the polling unit results of six states: Rivers, Benue, Cross River, Niger, Osun, and Ekiti. Initially, yes, we had some hitches, but along the line, everything went on smoothly. Were all the states' documents we wanted to tender not tendered? The six states and the local governments that we came with were all tendered, and the court marked, I mean, admitted all of them. So, yes, there were initial glitches or problem, but along the line, we were able to move on. The Labour Party lawyers question why INEC is objecting to the admissibility of documents it had certified. It is shocking to us too that INEC would be attacking their own documents, processes that emanated from them. They are objecting it. Not only that those things came from them, they certified it. And when you certify a document, it means I have the original copy in my custody, and I hereby give you this one, which I have certified, confirming that in my custody I have the original. So INEC, having done all this, are still, I mean, they are still saying we will object. Find out why they will be doubting the integrity of the so-called election they conducted by challenging a document that they issued to us, certified it, and we tendered. That is what you will ask them, because it's so shameful. Meanwhile, the first witness of Atiku Abubakar told the Presidential Election Petition Court that he and other agents of the PDP were forced to sign the result sheets of the last presidential election in their separate polling units and at the state level. The witness, retired Captain Joe Agada, the Kogi State Collation Officer for the PDP, revealed that they signed the result sheet under duress when it became clear that was a condition to get a copy of the result sheet. Two other PDP witnesses, Solarin Adekunle of Ogun State and Uzoma Abonta of Abia State, noted that there were discrepancies in the results declared by INEC. Friday, 2nd of June, is the date for continuation of hearing of the three petitions, that of the PDP, Labour Party, and the Allied People's Movement, APM. Oshana, with this evidence dem wey full here so, oh yeah, I no sure say this case na this year, you no fit finish this year before judge go come go through them, people go come process them. Peter Obi own, PDP own. I no know whether INEC go still bring their own. I no know now, because the way INEC take dey talk, whether Peter Obi go bring their evidence come for Kenya, because Kenya just finish election before we. Say they never know now, say because some of the matter. Okay, then, this country don tire me. Your own paper, say you no know them. Say you no know give Peter Obi all these things. So now, na the matter we dey now. So on Monday now, we are going back to court. So I will give una all the rest things. Understand now? Make I dey go my this thing. Oh, If you come from Enugu, oh yeah, na, there is a new sheriff in town. He say wey never be governor. He say they see some. He may head to Bonuson for inside the state. Some people dey play small pikin play. Hey, what do Bonuson? Oh, oh. He say as he come so, he no wan hear film. He say those one wey una dey do say una dey do sit at home. Some of una no wan call work, say una dey respect sit at home. He say if he catch anybody wey, whether you even stand at home or you dey relax at home, so you go get out. He say now sit at home is hereby scrabutalized. Anybody wey say, oh, today I no wan hear. He say go get out with una. He say then he dey beg Tinubu to bring supreme leader out so that things go fit dey for the east. You understand? Those ones never watch how they talk am. Oh, yeah. For us to transit from a public service economy into a private sector driven one, we must free our markets from the shackles of restriction to commerce. If indeed we aspire and anticipate an influx of private sector practitioners and investors in Enugu State, we must know that this will not happen where our perception is that of unproductive people. Consequently, from Monday, June 5, 2023, there will be no observance of any sit at home in all the nooks and crannies of Enugu State. Government will enforce with all the powers at its disposal this order. In this regard, government is willing to engage in dialogue with people who have genuine grievances towards bringing lasting peace and security to Enugu State. My charge to all of you, market men and women, the corporate world, industries, schools, civil servants, and all strata of workers in Enugu State, is to take back our sense of industry, pride of place, and reenact our glorious past. By heeding this call, you would have set us on the path of actualizing our mandate. Let me also call on our newly sworn-in president, His Excellency Bola Ahmed Tinubu, to consciously work towards the release of Mazi Nnamdi Kanu. We believe his release will expedite the healing process Nigeria needs at this time. It would also be a pointer to the administration's extension of brotherly hands of fellowship to Ndi Igbo. Woman, I know say some of una now go dey say, "You cannot tell us what to do. Go and ask the other governor. Do like this." You know, say I dey already tell una the bitter truth. Sit at home, sit at home. Una dey use am dey destroy una state and una economy. The Buhari wey make una do sit at home, Jubrin, is back now to Sudan. So make una use una brain. You feel say you dey do Nigeria, you are doing yourself, you are doing your own state, because other states dey move forward. Now see Lagos. See the way they take all the whole, everything wey they suppose share for full, all the rest state. Lagos dey take all of them because our governors and the rest people, they dey fight theirself. Make una no fight una self. And also una go dey say, "I no like una all like this," because I dey tell una the bitter truth. Wetin the governor dey talk so is the best thing. Your sit at home dey affect your own economy. Nigeria, they get other way wey they take dey make money. You fit say na your state na wan make Nigeria make money. You are just deceiving yourself. You understand then, we keep we. Ma catch anybody wey sit down for house first, because I go dey work with this governor. That's why I don't know my job. Ma me sakaba. How many? Some of my fans get some bad character, because not only the politician. Some of us no know how to plan for life. Any small thing we say na prayer. They will say, "Prayer is the key. prayer. We know say prayer is the key, but planning and doing things, investing, na be the major key. You go see say the white people, dem only dey plan ahead. E come dey make you no dey feel say devil dey worry them. Devil dey worry everybody. But just that white dey plan ahead, na make dem get 401k, make dem in case of like this, like this, system dey work. Our own go fit still work, but you dey there, dey busy, dey chop money. Dey say, "God dey, God wey bring this one go bring another one." Wetin let me dey talk plenty today so, na because of Epe. Epe Garden now. Last one I talk na about Epe Garden 1. That thing no reach under 2 to 3 months. They sell the full one finish. So if you see the way people take rush am, now no land there. And land now, e don dey rise like Uncle Benz, dey go up. Those of una wey never watch am, wey dey do am that time, oh yeah, Regarding Laba. I am super, super excited to be here today. Guess what? We are allocating. Man, a lot of people keyed into this. I am super, super excited. My clients bought a lot of plots here and it's getting allocated today. There is no joy that is bigger or better than this. If you're still thinking on investing in landed properties in Epe Axis, this is a call for you to invest today. Thank you so much, Gidi Real Estate, for this amazing opportunity to be a part of this historic event. Guess what? Today we did allocation to many of our clients. I did phone call with two of my clients. They were so happy, they were so excited about the estate, and they want to also key into the second phase and Epe Creek. We're having Epe Gardens 2.0 and Epe Creek launching very soon. You missed out on Epe Gardens 1.0? Don't worry, you are well secured to come and key into Epe Gardens 2.0 and Epe Creek. Welcome to the Billionaire Gang. And this is my clothes. Now they don start again now. Last week, Epe Garden 2, everything go dey. Things wey go dey, na just dey the screen there so. Because no be everything I go just dey tell una. Una no send me go school. But I just wan give una information on about the property. You dey there, dey use your money, dey buy gold, diamond. Go check all the, oh, Dangote, dem no dey wear. Facebook no dey wear. E wan do the latest thing, new iPhone. Oh, when iPhone 15 dey come, you wan buy am. Later on, wait time, because every time na, everything na processing. Oya, go buy now. Na their number be this. Call them. Because Lagos now, because of all this seaport, Dangote refinery, Lagos just dey go up. Everything wey you buy for Lagos dey go up. Land wey I buy since 2017 for my area for Sedico till now, whether na 100,000 na enter, abi na 200,000. The land no dey move. You understand? Invest for where you take make your money back. No be dem go tell you say, in 20 years time, one school dey come, you go buy land, you dey find land. So now 500 square meter na 2.8, 400 square meter, 2 point something, then 300 square meter. Na the price dem dey there so. Call them now. Na gidi this thing na dem dey do am. Make dem just dey go do your own. And you no go pay any money. As you pay the 2.8 or the 2.6 or 4. As you pay am, you don pay am. You no dey pay any money again for here or for like this. No, this real estate people, dem no dey do all those things. No be dem come dey take you for here, take you for here. Before you look now, you don pay reach 6 million. No, that your 2.8 for the 500 square meter or for the 400 or for the 300, na im be just the money. And your deposit must be 300K. So yeah, you can be paying in installment. Rush down and buy property. No be everything you go dey find person to give you expo. Sometimes take bold step. Anybody now? Everything you want make person give you something, or you call pastor now, or you call your native doctor now. So you no fit take decision on your own. Go get property. I dey shout. Some of una dey see say why I dress like this. I dress like this because of EFCC. Because me and dem wan get am out today. Because no be every time I go dey talk about pastor, politician like this. I need to talk about EFCC today. EFCC and Nigeria law, which is the judges and the lawyer. So put EFCC here, they put NBA, Nigeria Bar Association, put them there. These two people, na dem be the major problem wey we get for this country. No be any other person. If these two people dey work well, Nigeria, nobody for don catch us. These two people hate theirself. If dem no bribe EFCC, dem go bribe judge. Na im be the problem. But no be wetin carry me come be that. Wetin carry me come now, I wan ask EFCC. From Buhari to im ministers to im cabinet dem, many now don comot. Na new people don come now. Una wan tell me say nobody thief our money? You understand now? From Buhari come reach people wey una work. Nobody thief our money. Senators wey dem don comot now, wey dem no come back, none of them thief our money. House of Rep, nobody thief our money. All the governors wey don comot now from the hu hu ha ha, I no wan call name, make dem no go talk say, "Ha, why you call my name? Why you no call this person name?" Nobody thief our money. Local government chairman like this, nobody thief our money. Una just sit down there. Una see am say this country no fit good. We just dey pursue shadow. Dey pursue shadow. The one wey EFCC go see cash, Nigeria law go come, dem go go bribe them for corner, dem go release them. We just dey suffer ourselves. Later we'll say, "Oh, pray for this country, pray for the peace of this country." If you are still praying for this country, you are doing yourself go. You no use us kill yourself. No devil dey do this country. If these two people work, this country go work. Now, everybody now, they even big pass this EFCC. They don relegate EFCC now to Yahoo boys with iTunes card. And you just don your own, you dey see people dey run pass your area like cat wey dey pursue rat. iTunes card. Una no let people hear word. Now, governors now, many now, they don, all their immunity, abi na immunity, I no even know how they call am, don comot for their hand. Many of them, both president, everybody come down. Una never fit see anybody o. So nobody thief our money for these 8 years. Nobody. Nobody dey prison. Nobody dey cell. Nobody dey anywhere. Even Okpo Miliki join. Nobody. EFCC, I say I agree to now. So nobody, una busy dey pursue Yahoo boy. People wey wan even go show, una hold them. No, na dey cause the problem. If law no dey for this country, we no dey go anywhere. Na be wetin I dey always talk now. If you like change, even bring your Peter Obi come. The country no go anywhere if law no work. Until the law work for this country, before the country go go somewhere. EFCC, if una like, una do una work, or if una like, una take bribe. Mewɔ bebe bi na Ghanafoɔ frɛ me sɛ ɔma yɛn nu, ɔma gamefoɔ. No be small thing dey happen. Some of una no know wetin I speak, but na whether na tree or na timber, but na language for Ghana. Ghana now, no be small thing dey happen. Wey we dey here, wey Uganda dey pursue gay, we no know say Ghana LGBTQ, I no know how they dey call them. They go compose song. If you hear jam, if you see where all the gay bre, all of them dey dance, no be small dance o. Ghana don compose song for LGBTQ, say make we love one another, love song, which is peace song. Like the way Ghana first bring one. Ṣé wọ́n ná wọn mẹ́sẹ̀nú? Oh boy, gay people don get their own. Why do you want to hate somebody wey e no do you any bad? Why, why, why? And why can't you just love your neighbor as yourself as you might? It's nice to be nice. Your driver could be LGBTQ. Your tailor could be LGBTQ. Hairdresser could be LGBTQ. Your plumber could be LGBTQ. Your doctor could be LGBTQ. Your teacher could be LGBTQ. Your bestie could be LGBTQ. The African mermaid. Kojo Besia, ebi wrong fie, Supi Supi, ebi wrong fie, Trumu Trumu, ebi wrong fie, Warayo, ebi wrong fie. Transgender, because LGBTQ wey una dey hear so, meaning lesbian, gay, bisexual and transgender, na be that LGBTQ wey una dey hear. Una dey do this video because Bobrisky na transgender, because na boy wey dey go like this. Una no add Bobrisky. You see, I say Ghanaians, una be racist. J, never know. Ah, Africa, no be small thing o, say make we love one another. People wey no do you anything. This Sister Debbie, I no know how you take dey get inspiration. Na ice cream you dey lick. This Ghana girl so. Na say she sing, Okuobana, I like the side of your nana. Wetin this girl dey take before dey get inspiration? Na ice cream or na kelewele? Ah! Shoo! Ghana. Una still get people for that side. We feel only Zazu we get here. This one pass Zazu o. Ah, abeg, una keep una own. Una no use am take dash us o. Una keep una own for that side, because we get our own for here. For the past how many days now, something dey happen for Nigeria. And wetin dey happen, who dey cause am? Na Hilda Baci. The girl wey cook for 4 days. Till now, Guinness Book of Record never even give am, never even reply am. E never even tell am say e win. But since wey this girl cook, e dey get some kind bad character dey come. Be like say nobody dey tell am. But today, you know say me, I no good. I go straight to the point. After the cooking, e first play one play. E be like lesbianism, one thing, one thing, one girl dey press, press am, one kind, one kind. But we just look am say, no, we no use this one take spoil the something. We come look that one throway face. From there, e come go do another one now. The one wey e do now, some people dey back, dey say, hmm, hmm, hmm. And the thing na bad something because you be international person. Those of una wey know wetin e do now, wey dey trend. Oh yeah, regardez là-bas. This is dog meat. We're going to try dog meat for the very first time. Me, I no try. If that try, you tell us how it is. Because me, I cannot try it. Kim, I try. You want me to eat dog? Uh-huh. As you eat dog, will you die? You for yes, I will die. Just taste one. Woman, no let Okon and the rest people go put you for problem. You be international person. A lot of people no dey even dey like who dey eat dog. You go dey tell person say you cook dog, make person come taste dog. Who know whether na all these things na make Guinness Book of Record no wan bring your this thing come now? Because now full Nigeria don happy. Till now, they never bring certificate whether I win o, whether they go even disqualify am now, I no know. Now I don do another one. Some of una go say, "Oh, na culture, oh, Calabar people dey eat dog." E no get who no dey eat dog o, but guy, the way life dey go so, you go come dey hide some of your culture. You understand? If you don dey, you understand now? No let any say, "Oh, na this one can tell it." My brother, make una no put this girl for problem. Dog. Be like say, dog. If e make this girl lost any brand ambassador from Uptown, because some of una wey dey here, wey una dey do, Make una no turn am to local champion because of dog. Una know wetin dem dey call dog? People dey go jail because of dog o. E get one place for one express for US. Some people dey go dump their dog, say they don't like am. Just dey throway am, waka leave am. Na so they put camera there. One guy come throway dog, e dey go. Just leave am for street, make e dey go. They arrest am. Say why I go do this to dog? They even send us to jail. Not because say we dey do something here na our culture. Not be all everybody dey like your culture. So if you dey do your culture, you hide and do am. Wetin this girl do na bad thing. Those of una wey dey back dey say who who who. You understand? Na bad thing because na big brand. Make una no come kill e career. Dey say ho ho ho. You Okon wey you short like Bengbu. Your age dey fight how they want to enter Hollywood. You dey there dey write full book like person wey na you write Shakespeare na. People go dey talk na something wey bad. Una go dey wan come from another angle. If na your something, why you no dey chop dog, dey video yourself, then post am? Person do something wey wrong, then they will try correct am, say because na brand now, na international brand. You dey there, dey do. Since you come for Calabar, put am there, kill, do am, video yourself, post am. Nigeria, they go talk na say something bad, na go pass another way, come spoil everything. For the past how many years now, some Nigerians dey ask this question. Even me dey ask the question. Na today now I come know the answer. We go just sleep, wake, dem say Nigeria don reach 100 million. We go sleep, wake, dem say Nigeria don reach 120 million. We go sleep, wake, dem say Nigeria don reach 150. We go sleep, wake, dem say Nigeria don reach 200 million. We no know how these people dey take dey shoot twa twa, and we dey talk say the country hard, but people dey enter the country. Till now, na five children my pastor get. We no dey know where these people dey come from until now. We come know say some of all these people wey dem dey enter this country, wey we dey see, wey dem we dey count population census dey do like this, some of them come from our neighboring country, they jump. No be they even pass road or they pass flight. They jump enter the country. You know say the country dey near each other. They dey jump enter the country. Na now we don see am. Our sister wey be Mercy Johnson, wey we and her dey do things wey we think say na our sister here na Nigeria, we no even know say no be from Nigeria. Mercy Johnson just dey since dey hide. We no know say Mercy Johnson na Ghanaian, run leave him family come Nigeria here since. Breeze don blow, fowl yansh don open. You cannot hide it from God. You may cover your sin and nobody may know. Mercy Johnson is a Ghanaian. Him mama and his sister, they dey cry now, they dey carry picture, they find her for Ghana, say make dem tell her, say make e come. They dey even dey sing, "Bra, bra, bra, Mercy Johnson, bra, bra, come, bra." Those of them watch. Sister, mesrɛ wo, w'ani deɛ mu kasa. Mesrɛ wo, nua ketewa na meka sɛ, twe w'ani bɛhwɛ w'akyi, wo maame te ase. Na twe w'ani bɛhwɛ ne saa, wo maame de awerɛhoɔ na bɛkɔ wu. Mercy Johnson and Daniel Johnson, wherever you are, the lady beside me who is seriously crying is your younger sister. She is the fourth born of your mom. She is here seriously crying. The family, the entire family are seriously looking for you people, which is Mercy Johnson and Daniel Johnson. When you are watching these videos, it's your sister and your mom. Those who are here crying are your sister and your mom. They are here seriously crying. So try your possible best and come for our reply. We need your reply very soon. So we will get your elder sister, which is the firstborn of your mom. I think that girl will have the details of the history or the story. So this girl or this lady don't have more history about it, but it's worse because the name that they use on it, that Akosua Manu, that's why she don't understand and ask her mom, and she narrated all the story for her. Otherwise, she don't have or she don't know any story about this one. So we will get to your elder sister, the one before you, and then we will have an interview with her. She will narrate everything for us. So we need your reply very soon. We need your reply. Your mom is seriously looking for you. Look at the way your sister is here crying. It's not fair. It's not fair. 9-month journey is not common. So be serious and look for your mom. Whether it's Daniel Johnson or Macy Johnson, but I think when we get Macy Johnson, we will soon get Daniel Johnson. So, opinions leaders and Ghanaians, let's help this family to get their children back, Macy Johnson and Daniel Johnson. Ghanafoɔ, yɛayɛ mo dɛn? Adɛn? We no go fit drink water, drop cup for ground again. Tiwa Savage sing with the king coronation, una drag am take. Burna Boy do this one, una drag am take. Hilda cook, una drag am take. Common Mercy Johnson wey we still dey manage here. Una carry people go put for wetin even pain me na the girl wey dey interview them, wey even dey see English. E come even take the thing serious. Say Mercy Johnson make come meet his sister. Say but na the elder sister na go fit explain the something well. Na that thing. So Ghanaians, we wan beg una. Since una like take people, I wan give una list of people wey we wan give una. We dash una, we just dash, make una just collect. Bobrisky take, Blackface take am, who again? James Brown, una take, wetin be other, Portable. Oh, we give una. Una leave our Mercy Johnson alone. Sure. See the way una really dey cry for inside. Ah, Ghana, no, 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 no. Ghana, I will get problem with una. If na even Buhari we dash una, Buhari, Tinubu, una carry. But Mercy Johnson, una no try am o. If I catch any of una, ah, ah, adɛn? So my people, if you like wetin I wear, na Posoko dey run am. I wear, I run right now. I don't know if una say parara, eh? Ah, I say na so e just be. Dem dey switchtalize me. Dem go switch me come here, dem go switch me come here. We no dey dey one place. We understand now? So we are like obomi cool. E Posoko e run, e run. We understand now? E number we say wa belly run. Anytime e go pick, e go pick it read and e go answer to you. E go ask you what you want it in that. Then you go tell am say I want to suit it read. Wetin parara wear it read. I like it read. Then e go swan for you. Understand now? The number, bro, you too much. Nice one. I even sold this cup. You understand? I lie, no be this one. I buy the cup. They use am do birthday gift for me. I want na fine one. But make I go rest, no time. Ah, this work hard. I just dey chat anyhow. Oh. Parara wan talk truth o. Mock news wan talk sense o. Parara wan go mad again o. Hey, hey, hey. Parara dey talk bitter truth. Bitter truth to pain the better people. Mock news.